أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usi nafsi awalan summa usikum bittaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa qala Allah ta'ala fi muhkamit tanzilih fa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin jamaah salat Jumat Masjid Jami An-Nur yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dari sekian banyaknya hamba-hambanya Allah, makhluk yang bertebaran di muka bumi ini, ternyata kitalah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dilembutkan hati kita untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena telah Allah berikan kepada kita berbagai macam nikmat dan karunia. Di antara lain adalah nikmat iman wal Islam, nikmat sehat wal afiyah, nikmat panjang umur, nikmat bernabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dengan banyaknya nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, alhamdulillah, Allah ringankan langkah kaki kita dari rumah menuju tempat yang mulia ini untuk sama-sama kita menjalankan salatul Jumat secara berjamaah. Teriring doa dan harapan mudah-mudahan salat Jumat yang kita laksanakan seumur hidup kita, mudah-mudahan salat Jumat kali ini adalah salat Jumat dengan catatan terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salawat bertangkaikan salam, salam manis, salam cinta dan juga salam penuh kehangatan kita tujukan kepada manusia budiman, insan pilihan, Nabi akhir zaman, penebar rasa cinta dan juga kedamaian, ialah junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan kita adalah umat-umat beliau yang senantiasa menjalankan sunnah-sunnah beliau dan selalu bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad. Kelak di yaumil qiyamah kita akan mendapatkan syafaatul ujma dari junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin jamaah salat Jumat Masjid Jami An-Nur yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fakir berwasiat kepada diri Al-Fakir pribadi secara khusus
dan umumnya bagi para jamaah. Marilah sama-sama kita jaga dan kita pelihara. Kemudian setelah itu kita tingkatkan kadar frekuensi keimanan dan ketakwaan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Takwa dengan arti yang sebenar-benarnya, imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Dengan senantiasa kita menjalankan perintah-perintah Allah dan menjauhi dengan sepenuh hati apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tergolong dari golongan orang-orang yang bertakwa. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah bukan orang kaya. Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah bukan yang jabatannya tinggi, namun yang paling mulia di sisi Allah ialah orang-orang yang bertakwa. Hadirin, ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat Masjid Jami An-Nur yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saat ini kita memasuki daripada pertengahan di bulan Muharram, yang dimana Muharram adalah termasuk dari dalam Ashhurul Hurum. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat At-Taubah ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atu hurum. Dzalika ad-dinul qayyim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya bulan menurut Allah adalah 12 bulan. Pada ketetapan Allah di waktu yang menciptakan langit dan bumi. Wa minha arba'atul hurum, dan diantaranya itu adalah 4 bulan haram. Zalika dinul qayyim, itulah ketetapan agama yang lurus dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah membagi dari dalam 12 bulan ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, salasatun mutawaliyatun, 3 di antaranya yaitu adalah secara berurutan. Bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram, yang terpisah adalah bulan Rajab. Yang perlu kita pahami dan kita ketahui bahwasanya bulan Muharram ini adalah rangkaian daripada bulan-bulan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu adalah sebelum bulan Muharram kita memasuki daripada bulan Zulhijjah, yang dimana kita juga mengetahui bahwasanya Zulhijjah adalah merupakan Idul Akbar, adalah salah satu bulan yang dimana terdapat kita melaksanakan bagi umat Islam di seluruh dunia, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan ibadah haji, yang mungkin pada saat ini umat Islam yang telah melaksanakan ibadah haji dari tanah suci sudah kembali ke tanah air. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Apa yang mereka impikan bagi para orang-orang yang melaksanakan ibadah haji, impian mereka adalah menjadi haji yang makbul dan juga haji yang mabrur. Haji yang makbul artinya secara ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan haji yang mabrur dari dalam kata bahasa Arab secara lughah, al-mabrur itu berasal dari kata birran atau al-birru yang artinya kebaikan, ditambahkan mim di depannya jikalau kebaikan itu sudah melekat kepada diri seseorang yang telah melaksanakan ibadah haji. Ini yang menandakan bahwasanya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan seluruh jamaah haji, khususnya jamaah haji Indonesia, mendapatkan haji yang mabrur di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada peristiwa yang unik di setiap kejadian orang melaksanakan ibadah haji lalu pulang kembali ke Indonesia. Orang-orang Indonesia menyebutkan bahwasanya orang yang sudah pergi haji layak disebut dengan Pak Haji ataupun Bu Haji. Namun sebetulnya di dalam melaksanakan ibadah seorang manusia tidak mendapatkan gelar apapun. Jikalau itu terjadi, mungkin ada yang namanya bapak sholat, mungkin ada yang namanya ibu puasa, mungkin ada namanya bapak dan ibu zakat. Lantas bagaimana kita menyikapi bahwasanya kenapa orang yang telah melaksanakan ibadah haji disebut dengan Pak Haji? Kenapa orang yang telah melaksanakan ibadah haji disebut dengan Bu Haji? Haji adalah bukan panggilan untuk meninggikan derajat seseorang. Haji bukan panggilan untuk meninggikan derajat seseorang. Namun panggilan haji kepada seseorang merupakan suatu ketetapan bahwasanya ini merupakan peringatan dari orang-orang di sekitar kita
hei Pak Haji, bukan berarti engkau ini udah pergi haji engkau hebat, tetapi yang dimaksud dengan hei Pak Haji, wahai Bapak, engkau ini telah pergi haji, tolong perhatikan daripada langkahmu sebagaimana engkau dulu telah melangkahkan kaki di Mekah dan di Madinah. Dipanggil Bu Haji bukan bermaksud untuk meninggikan derajat seseorang. Ya Bu Haji, wahai ibu, anda ini telah pergi haji, tolong perhatikan lisan anda, jaga lisan anda, jangan sampai lisan yang dulu engkau telah pakai untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengagungkan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu ketika engkau pulang kembali ke Indonesia, lisan engkau gunakan untuk menyakiti hati dan perasaan orang lain. Ada haji yang mabrur yang sudah Allah titipkan kepada mereka, jangan engkau jadikan Allah telah menitipkan sifat mabrur kepada orang yang pergi haji lalu engkau tidak menjaganya sampai saat ini, yang lantas engkau melakukan perbuatan-perbuatan yang menyimpang sehingga akhirnya lunturlah daripada sifat mabrur itu. Falyauzubillah min zalik. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantas bagaimana kita yang belum melaksanakan ibadah haji? Apakah mungkin kita mampu mendapatkan sifat mabrur dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hari ini bagaikan bak gayung bersambut dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, "Ma min rajulin yanzuru ila wajhi walidayhi nazara rahmah illa ma kataballahu lahu biha hajjatan maqbulatan mabruratan." Kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min rajulin yanzuru ila wajhi walidayhi nazara rahmah." Tidaklah seseorang yang ketika ia memandang kepada wajah kedua orang tuanya dengan pandangan yang tidak biasa, dengan pandangan kasih sayangnya, illa ma kataballahu lahu biha hajjatan maqbulatan mabruratan, melainkan telah Allah catat bagi dirinya, yaitu adalah seperti pahala orang yang beribadah haji yang makbul, yang mabrur di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan kita semua diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita dapat memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala melaksanakan rukun Islam yang kelima sebagai penyempurna daripada syariat kita. Mungkin inilah yang dapat Al-Fakir sampaikan. Mudah-mudahan khutbah yang singkat ini dapat ada manfaatnya. Inna ahsanal kalam kalamallahul malikil mannan, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Fataqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadza fa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfir innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah iqraran bi rububiyyati wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-masabihil ghurar. Mattasalat 'ainun bi nazar wa uzunun bi khabar min yaumina hadza ila yaumil mahsyar amma ba'd. Fa ya ayyuhan nas ittaqullaha fima amar wa antahu amma naha anhu wa hazar. واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بأداء فيه بنفسه وسنى بملائكة المسبحة بقدسه وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد جد الحسن والحسين
وعلى آله وصحبه خير أهل الدارين، خصوصا إلى أول الرفيق سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى صادق المصدوق سيدنا أبي حفص الفاروق، وعلى زوج البنتين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى أميه الغالب سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ستة الباقين رضي الله عنهم أجمعين، وعلى سبطيه الشريفين سباب أهل الدارين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أميه الفاضلين على الناس سيدنا حمزة وسيدنا عباس، وعلى التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، واكتب اللهم السلامة والعافية علينا وعلى أبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من المسلمين من أمة محمد أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يشكركم واسألوه من فضل يؤتيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.